Ah, hola amigos de YouTube, ¿qué tal? Yo soy el Chiro28. Estamos en un nuevo vídeo para el canal y estamos como dice en el título. Hoy les voy a hablar sobre las ovejas y sus utilidades. Nah, es broma, hoy les voy a hablar sobre los efectos de sonido de Fernanfloo 2015 que les dejaré en la descripción y también les voy a enseñar cómo descargarlo. Bueno, si no sabes es simplemente descomprimir un archivo zip. Y bueno, les voy a dejar ahorita algunos de los efectos de sonido más conocidos de Fernanfloo. Ahora les enseño. Apúntele bien. Bueno, yo ahora les enseñaré cómo descargarse estos efectos de sonido de Fernanfloo 2015. Bueno chavos, una vez obtenido el link que dejaré en la descripción, vamos a pegarlo acá y nos va a llevar hacia una página mega descarga. Bueno, ustedes se lo descargan. La descarga no demora mucho, no demora, solamente demora 2 minutos. Bueno, esperamos hasta que se complete todo. Bueno chavos, espero que les haya servido este pequeño tutorial. Nos vemos hasta la próxima. Like para que otros sigan otros efectos como el de Rubius, otros youtubers como un importante el Chiro28. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós.